Monde d'Occitània e d'alhurs, siatz los planvenguts aneit entad aqueste quinzau D'ÒC Show sus ÒCtele, la vòsta cadena de television en lenga occitana. Ua emission en dirècte deu pòle multimèdia de la Facultat Champollion a Albi, deguens lo Tarn. Que serà question aneit de patrimòni culturau immateriau e mès precisament de recèrca de terren, çò que lo monde apèran la collècta o lo collectatge. Aquera nocion de collectatge de qui apareish au sègle 16au suu diccionari franchimand Robert entà definir l'accion d'arrecaptar òbras e musicas ancianas, qu'a evoluat segon la societat e tanben segon las tecnologias. Aneit, los principaus actors de la region Mieidia-Pirenèus que seràn dab nosautis entà nos parlar d'aqueste tribalh, notadament ben suu terren e en tèrmes de restitucion. Qu'esperam tanben extrèits de vidèos de collècta, actors deu monde pedagogic e associatiu que seràn dab nosautis presents suu platèu entà véder de quina faiçon e podem ben valorizar de coma cau aqueste tribalh. E l'emission que serà ritmada per la Talvèra, evidentament, e que serà un vertadèr plaser entà nosautis. De notar qu'aquera emission que vos ei perpausada per la region Mieidia-Pirenèus, alavetz, ben, que vam atacar tot viste aqueste quinzau D'ÒC Show dab, e ben, lo programa e que vos soèti planvengut. Que vam arcuélher la Talvèra, timon de la collècta en Occitània, e qu'espiaram un extrèit deu DVD a valor pedagogica per plan las dançar. Que partiram en Avairon a la descubèrta de l'operacion Al Canton, apitada en 1990 a Rinhac, de qui cobriscó 46 cantons d'Avairon e deu Roergue. Qu'espiaram un extrèit de collècta hèit per l'IOA, l'Institut Occitan d'Avairon, en l'encastre de l'operacion Al Canton. Atencion, lo monde que dançan. Ua collècta ubèrta quauque còp a las autas comunautats, un exemple dab lo DVD de la Talvèra, Il canto della carbonara, a l'entorn de la practica deus carbonièrs. Enfin, que hicaram en lutz I Anem, ua produccion deu CIRDÒC, de qui podetz arretrobar cada setmana sus ÒCtele, la vòsta cadena de television en lenga occitana. Un grand plaser per jo de parlar de collectatge e ne podèvam pas atacar aquera emission sense l'un deus timons d'aquera collècta en Occitània. Tatou deu Massilia Sound System que ditz d'eth qu'ei lo cantaire lo mès punk d'Occitània, qu'arrepresenta la Talvèra, de qui a començat los sues tribalhs de collècta en 1978, qu'an adara 5000 òras d'enregistrament, tot un collectatge a l'entorn de la tradicion orau en Mieidia-Pirenèus, e dinc au Portugau e mème au Brasil. Lo vòste tèmi de predileccion que son lo saber, la societat, la vita vitanta, la canta e la dança. Daniel Loddo, adishatz. E bonser a tot lo monde. Bon, la prumèra question de qui't voi pausar, Daniel, filosoficament, qu'ei çò qu'ei entà tu la collècta? Oh, la collècta es fòrça causas, fin finala, ieu direi en primièr qu'es un acte d'amistat, es un acte d'amistat per çò que es un luòc ont es qu'encontram de monde, e de monde que son aquí per nos aprene de causas, mas lo collectatge es mai que mai un escambi entre un collector e de monde que son aquí per nos informar. Lo collectatge es tanben, direi, la milhora escòla per aprene l'occitan, per aprene la musica, per aprene lo país. Apèi, lo collectatge, me pensi qu'es tanben un acte cultural, per çò que es un biais de donar de sens a un territòri, de repoblar, direi, d'un biais simbolic, lo monde ont es que vivèm. Aquí es quicòm d'interessant, tanben quand trabalhan, coma aicí en Albigés o endacòm mai dins lo monde. Apèi direi que lo collectatge es tanben un acte occitanista, per çò que aquí posam de causas, cercam de causas que devon servir e que servisson. Mas pensi a fòrças causas que servisson per l'ensenhament de la lenga dins las escòlas, en primièr, que servisson tanben pels creators, per los que cèrcan de contes, de musica, tot aquò. E apèi es un acte cultural, tanben, e direi un acte umanista, per çò que la collècta permet de defendre l'occitan, mas tanben de donar lo nòstre exemple a d'autras culturas minorizadas del monde qu'ensajan de far un pauc çò que fasèm aicí. Que parlas deu mieitat occitanista, que coneishem l'accion de la Talvèra, lhèu que i a monde de qui espian aquera emission, de qui coneishen pas justament çò qu'ei la Talvèra. En quauques mots, Còr d'Alhet la Talvèra, qu'ei aquò? Qu'es aquò? Ben, es una associacion dejà qu'es nascuda en 79 e que es campada pel moment a Còrdas, en Albigés, e que fa a l'encòp, donc, un trabalh de recèrca sus tot un fum de problematicas, mas qu'a metut en plaça tanben una mena de veirina de la cultura occitana, un servici de documentacion que trabalha pel moment bravament amb lo CIRDÒC, tot aquò, mas tanben un luòc ont es que fasèm bravament d'animacions, e apèi i a de musicians a la Talvèra que donan de concèrts un pauc pertot dins lo monde. Aquí, a la Talvèra es tot aquò, es un endrech ont es que encontram tanben de musicians del monde entièr que fan de musica amb nautres. Un acte d'amor, d'amistat dab lo monde. Quin a començat aquera aventura a la Talvèra? Que i a ua legenda a l'entorn de vosautis, qu'èi entenut a díser qu'auetz crompat cassetas de rock and roll entà poder anar enregistrar. Ei vertat aquera istòria? Ah, ei vertat, perçò qu'a l'epòca aviam pas grands mejans, çò que quand avèm montat l'associacion, e i a maites que o pòdon dire apèi, diús s'interessava pas brica a la cultura orala, e donc crompèrem aital un magnetofòn, un vièlh magnetofòn, ont es que l'òme que nos vendèt aquò aviá enregistrat de bandas de rock, avèm efaçat lo rock per i metre d'òc. Hèra plan. Que i a tanben aqueth aspècte que'n vam parlar de aquera emission, aqueth aspècte pedagogic, que vam espiar aquiu un extrèit deu DVD de qui s'apèra Per plan las dançar, e pòdes díser un petit mot sus aqueth utís, pr'amor qu'ei un utís? Ò, podèm dire que i a, avèm agut fòrças demandas, aviam de demandas dempuèi longtemps, de monde que voliá tornar aprene las danças d'Albigés, de Roergue, de Carcin, tot aquò, donc avèm dit, anam far un DVD, e avèm fach venir de monde que sabiá dançar, e aquí, donc, es un DVD en occitan e en francés, amb de danças simplas, i a tanben de danças un mocin mai complicadas, mas qu'es a posita de tot lo monde. E ben que perpausi au monde d'espiar aqueth extrèit deu DVD de la Talvèra Per plan las dançar, e tiò. Lo branle. Le branle est sans doute une des danses les plus anciennes du pays, en tout cas ici en Albigeois. Et c'est vrai que quand on se penche sur les archives, on se rend compte que c'était souvent l'unique danse pratiquée dans les fêtes votives ou dans les réjouissances privées. C'était souvent une danse collective qui se faisait en ronde ou en farandole, notamment à la fin des fêtes, mais on pouvait aussi la danser à quatre, par couple ou même individuellement. C'était une danse qui pouvait se faire uniquement entre hommes, et dans ce cas-là, les jeunes gens se disputaient en la dansant, ils se heurtaient les uns dans les autres. Mais elle pouvait aussi se danser entre hommes et femmes. Lo branle peut se danser par deux ou en ronde, mais le pas est toujours le même. Donc il faut poser le pied droit et sautiller sur le pied droit. Poser le pied gauche, sautiller sur le pied gauche, et ainsi de suite. Ça fait. Indéfiniment. En levant les genoux, si on peut. Aquiu extrèit deu DVD Per plan las dançar de La Talvera e que soi en companhia, e qu'èm en bona companhia, Daniel, adara. I a monde de qui son arribats. A la tua gaucha, quauqu'un de qui coneishes, qu'ei Celina Ricard de Còrdas e La Talvera, adishatz. Bon, que vam hèr a l'anciana, que nos vam passar lo micro. A la mia dreta, Jean-Pierre Gaffier, de qui arrepresenta l'Institut Occitan d'Avairon e qu'arrepresenta tanben l'operacion Al Canton, adishatz. Bonser. E a costat de vos, Didier Oliva, de qui podem presentar com un bodegaire e collectaire a l'entorn d'aquera practica. E adishatz. En forma, tots? En forma, i a pas de problèma. Bon, tant mielhs. Que vam parlar adara de collècta etnografica e etnomusicologica, qu'ei ua nocion pro vielha, desempuish las annadas 50 que parlam d'etnografia deu laguens, ethnographie du dedans, deu hons numerós de Mieidia-Pirenèus, que podem parlar deu hons d'Alain Roussel en Tarn e en Avairon, deu hons Charles Alexandre a l'entorn de la bodega a Vilardonèl, que'n parlaram dab Didier totara, de l'operacion, evidentament, Al Canton desempuish 1990, sus 46 cantons, e que podem tanben parlar de l'operacion d'Arièja, Hons deth son, de 1980 a 1987, a l'entorn de la practica deu hautbòi. Alavetz, que vos vau pausar ua question tota simpla, que vau atacar per Didier Oliva. Perqué ètz anat suu terren a ua epòca entà anar véder lo monde? Ben, la bodega, l'aviá entendut, enfin, n'aviá entendut parlar de tostemps, per çò que ieu soi originari d'Auda, dins Cabardés, dins la Montanha Negra, e dins la familha, la bodega, se n'èra parlat tostemps, tostemps. E un jorn, me enfantisièi d'aprene la bodega, fasiá de musica dejà, e ont anar per aprene la bodega? I aviá pas diús, çò que fa que me'n vau al Conservatòri Occitan, trapi Bernard Deblanc, que i trabalhava, e i demande per aprene a jogar la bodega. Me ditz, se fa pas mai la bodega, i a pas diús que la jòga, mès belèu que te pòdi ajudar d'un biais o d'un autre. Ensaja dins ton país de trapar d'aires, d'entresenhas sus la bodega. Çò que fa que la setmana, en fin de setmana, monti a l'ostal, vesi ma mairina, i disi la bodega, me pòdes dire quicòm mai? Me ditz non, ieu èri aicí, dins lo vilatge. Te cal anar véser la vesina, per çò que la vesina viviá dins las bòrdas. E doncas, me'n vau véser la vesina. Es un pauc coma un conte, aquò, per çò que i a un que sap una causa que me manda un còp d'un autre, e encara un còp d'un autre. Doncas, me'n vau véser la vesina que me ditz, oh, la bodega, l'ai entenduda, èri mainatge, vos te parli de i a mai de 600 ans. I aviá de borratièrs qu'èran venguts, i aviá un qu'èra boçut, e se met a me cantar un aire que dempuèi es conegut jos le títol de La borrèia del boçut. Bon. E me ditz, mès te cal anar véser Carbonada, Louis Mas, per çò que èra de las bòrdas. Doncas, me'n vau véser. E Carbonada viviá al pè del castèl, non? Doncas le vau véser e truqui a la pòrta e me ditz, vòs aprene la bodega? E ben, te vau ensenhar, te vau ensenhar l'aire de la bodega. M'a pas dit, te vau ensenhar los aires de la bodega, te vau ensenhar l'aire, le biais de jogar, çò que fa que passèri fòrças annadas amb Mas que m'ensenhèt de causas. Celina, que'm viri de cap a tu, qué representa per tu aquera practica de la collècta? La practica de la collècta. La collècta, qu'ei... Ah, o la collècta. Ouais, ouais. Perqué? Es pas la meteissa causa. Ah, bon. Mès justament, la collècta, entà tu, qu'ei çò qu'ei? Qu'arrepresenta d'important entà tu? Pr'amor que deu èster important. Oh, es important, non? Per çò que ieu pensi que se òm sap pas, enfin, ieu de tot temps me soi interessada a çò que se passava abans, al monde vièlh. Quand èri pichona, quand aviái 5 o 6 ans, ça m'interessava de parlar amb lo monde vièlh. Parlavi ja un pauc occitan quand èri pichona. Fa que ai tot lo temps sentit que me caliá conéisser çò que i aviá a l'entorn de ieu. Bon, es una necessitat. Per ieu, la collècta es una necessitat vitala. Es coma saber d'ont siás. Bon, pensi qu'es important. Apèi, pensi pas que poiriá viure sens aquò. Òc, qu'ei quauquarren de vitau, que. Ò. Jean-Pierre Gaffier, qu'a representat l'IOA e l'operacion Al Canton, qu'èra quauquarren de vitau tanben entà vosautis, d'anar encontrar lo monde, pr'amor la collècta qu'ei aquò, qu'ei l'encontre, anar véder monde de qui son pas forçadament dauant ua camèra cada dia, justament. Qu'èra vitau entà vosautis d'anar a l'encontre de tot aqueth monde? Benlèu, mès benlèu o sabiam pas. A la debuta èra tot simplament una operacion d'animacion dins un vilatge qu'aviam decidit de montar perque nos ocupàvem d'una associacion que s'apelava lo Centre d'Animacion e de Lésers en Roergue. E donc s'agissiá tot simplament de far viure un vilatge e de far rescontrar lo monde. E evidentament, nautres lo voliam far en occitan. Sabiam ben que i aviá besonh de far de collectatge. E pièi i aviam d'exemples en Avairon. Mès èrem pas tròp legitimes per aquò far. E çaquelà nos sèm dits, nos sèm pas dits podèm, mès nos sèm dits fasèm. E sèm partits amb l'ajuda de Daniel, qu'èra dejà organizat per aquò, aviá lo material. E nautres çò qu'avèm fach es una reünion amb tota la populacion, a la comuna, amb las associacions, totas las associacions. I aviá l'Amicala Laïca, mès i aviá tanben la Fabrica de la Parròquia, i aviá l'escòla, i aviá los caçaires, e cadun lor avèm dit: podètz menar quicòm, los caçaires, vos podètz ocupar de natura, la parròquia, vos podètz ocupar de las tradicions religiosas. E pièi avèm demandat a cadun de menar de fotòs, d'emplenar de fichas amb de vocabulari, avèm l'Atlàs lingüistic de França, etcetèra. E fin finala, aviam amassat tant de matèria que nos sèm dits: d'aquò, ne cal far quicòm. Alara, n'avèm fach una velhada, ja, per començar, i aviá tot lo vilatge, 300, 400 personas. E pièi n'avèm fach un libre, lo primièr, qu'es aquí, Malhorlhas, qu'es agotat, es impossible, lo pòdi pas vendre, que se n'i aviá un a vendre, lo crompariái, que nos manca. E vesètz, per exemple, dins aquel libre, çò que vesètz sus la pagina es un farrador, un congren, quicòm que belèu lo monde ne vesiá pas la valor. E per nautre, aquela operacion èra facha tanben per aquò, èra, coma l'a dich Daniel fòrça plan totara, èra per donar de valor a de causas qu'èran mespresadas, donar la paraula a de monde que l'aviá pas. Daniel, aquela nocion de tornar ua valor a las causas, qu'ei au còr tanben de la collècta. Ò, e subretot de tornar balhar al monde del país aquí la consciéncia de lor cultura. Çò que cal saber que sèm dins un país ont que la cultura es estada mespresada pendent longtemps. Ieu pensi, per exemple, a ma maire que, quand anava a l'escòla, la tustava quand parlava occitan, patoès, disiá a l'epòca. Donc, l'idèia èra de mostrar al monde dejà sul terren que la paraula que nos podiá balhar èra quicòm de vertadièrament fòrt, de vertadièrament ric, e que valiá lo còp de vos transmetre a la generacion futura. Donc, avèm servit un pauc de, e servissèm totjorn de correja de transmission, sabètz, coma un pauc dins una veitura, aital. Donc, aquò es quicòm d'important, e lo monde an plan comprés aquò, an plan comprés a tal punt que al debut èra dificil de còps que i a de trapar de monde per parlar, mès ara i a quitament de monde que nos telefòna, que nos dison: «Ieu ai quicòm a vos dire, venètz me collectar, se vos plai.» E i anam. I a ua dinamica. Que vam tornar sus, que vam presentar adara, peu biais d'ua vidèo, l'operacion Al Canton. Donc, entà hèr plan comprénguer au monde çò qu'ei la collècta, qu'ei un tribalh d'enquèsta suu terren, entà anar véder las populacions, de qui an causas a díser e de qui veien pas plan sovent deguens utís com la television, que vos perpausi aquiu d'espiar ua vidèo de qui explica l'operacion Al Canton. Al Canton es aquò, veses? Aqueste libre es aquí, n'i a 46 faches sus tot lo departament d'Avairon, sus cada canton, e mai sus quauques vilatges, e n'i a un quinzenat dins Tarn e Garona tanben. E pèi aviá aquela sintèsi que ramosa un pauc tot çò qu'es estat fach en Avairon, amb de DVD, tot aquò. Aquí un pauc lo fons, e amb aquò i a 46 caissetas audio, e ara i a de documents audiovisuals. Qui a fait le Al canton. Al canton. E aquí al canton televisiu, ara, veses? Ah. Te cal far parlar, c'est une idée vieille de 40 ans et plus, c'est-à-dire c'est la réponse à un besoin de récupérer une langue que la génération qui m'a précédé, qui était ici en milieu rural, pratiquait au quotidien, mais dont l'usage ne nous a pas été transmis, et puis aussi de connaître une langue et une culture que nous ignorions parce que notre système éducatif, que ce soit le lycée, l'université, nous avait pas transmis cette connaissance. Venètz, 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 dalhaires, venètz, venètz aicí dinnar mon lararinton lararèra. Venètz, venètz aicí dinnar mon lararai. Nous étions des Occitans sans le saber, comme disait Boudou. Et donc, à partir de là, on a eu la chance, au travers d'initiatives individuelles et associatives, à un moment donné, de rencontrer l'institution, à l'époque de la décentralisation. Et là, on a eu des élus éclairés dans les conseils généraux, en Aveyron, en Tarn-et-Garonne ou au conseil régional, qui ont bien voulu relayer ces initiatives et les institutionnaliser. Alors là, on est parti dans une démarche d'animation intergénérationnelle, donc en allant vers ceux qui avaient eu l'occitan comme première langue et en faisant en sorte qu'on puisse associer les écoles, les enfants à la connaissance, à la découverte de ce patrimoine qu'on appelle aujourd'hui immatériel. Donc on a fait des ouvrages, on a fait des veillées, on a fait des expositions, on a fait des cassettes audio. Bonjorn e bon an! L'estrena vos demanda, non pas de pistòl, que rend la vòstra fòl, mès un son marcat per viure a vòstra santat! Et à partir au milieu des années 90, on a doublé les enregistrements audio par des enregistrements vidéo qui sont maintenant publiés dans des documents audiovisuels. Al canton, dins lo contengut, sèm partits per far un document audiovisual, un pauc de çò que i aviá dins lo libre Al canton. Donc, la partida etnografica qu'apelam Un còp èra, comença amb lo vilatge. Dins lo vilatge i a la comuna, i a lo cant identitari, i a la parròquia, i a tot aquestes afars aquí. O per exemple, aquí per exemple lo vilatge, diu començar aquí lo vilatge, aquí, ò. Donc dins lo vilatge i a aquò, i a lo mestièr, i a tanben l'aubèrja, la fièira, la caça. Donc son de tematicas que darrèr que i a darrèr totjorn una cançon, es aquel costat de tradicion orala qu'avèm mes dins lo document audiovisual, avèm pas mes la documentacion iconografica que i a dins lo libre, e quicòm mai, se completa, se volètz. Apèi, dins l'autra partida, après lo mestièr, i a la bòria. Or, la bòria, e aicí, totjorn lo trabalh de la tèrra, e quand autres còps lo monde trabalhava, cantava sovent. O i a de cançons que parlavan del trabalh de la produccion tradicionala. Donc aquí tanben avèm mes en valor la tradicion orala, çò que i a a l'entorn del trabalh de la tèrra. E apèi, i a l'ostal, e l'ostal Lotral l'avèm regropat dins un DVD, onte que i a, bon, la vida quotidiana, la vida de cada jorn, mès lo fuòc, l'aiga, lo canton, e mai que mai lo raconte de la velhada, çò que se contava, los contes que contavan los ancians, e l'ostalada son las breçairòlas, son la saltaira per far sautar los nenons aquí, per los amusar, la cançon noviala, la cançon de, cossí dirai, sabe, de malmaridada o la cançon d'amor, de causas, tot aquò. E a la fin, voilà, tot aquò es gropat, e me metèm en general un DVD suplementari, un document audiovisual suplementari, un disc audiovisual suplementari, onte que ramosam dedins de causas un pauc particulièras, per exemple de pichonas sequéncias filmadas un pauc a part de las autras, de tròces de filmes prestats per lo monde, de monde qu'aviá filmat en 8 millimètres, en Super 8, en 9.5, en 16, bon. Donc, quand avèm de documents aital, lo metèm aquí dedins, fa una mena d'illustracion d'aquela memòria. E tic, clac, mon conte es acabat. L'operacion Al Canton explicada, ben, de la collècta suu terren dinc a la restitucion, que vos vau pausar ua question aquiu e que'm viri de cap a tu, Daniel. Quins son aqueth monde qui van collectar? Quins son los collectaires? Que cau èster d'ua, n'aimi pas lo mot, d'ua raça a part, non? Entà auer aquesta volentat d'anar encontrar l'aute, que. Quals son los collectaires? Tiò, ben, per exemple, quin ètz? Per exemple, ieu, ben, son de monde que son curioses, dejà, de monde qu'an enveja d'aprene de causas que sabon pas. Donc, çò qu'i a d'interessant dins lo nòstre país es que, coma aviam pas brica idèia de çò qu'anàvem trapar, al debut, èra un pauc coma s'anàvem collectar dins un autre país, èra un pauc quicòm d'exotic al debut, coma disiá Lévi-Strauss, cal èsser un pauc luènh de la cultura ont es que fasèm lo collectatge, ont es que fasèm la recèrca, mès aicí n'èrem luènh per çò que coneissiam pas res. Donc, de monde curioses e de monde qu'an enveja tanben de tornar balhar aquò als autres, per çò que l'idèia del collectatge es pas de far de collectatge per metre aquò dins de tiretas, non, es de se'n servir per la cultura de d'uèi. Doncas, de monde que fan la collècta son de monde de tot atge, direi. N'i a que son ara un pauc pus vièlhs, mès n'i a de joves tanben que s'i meton ara. E me sembla qu'es quicòm qu'es vengut un pauc, direi pas a la mòda, mès dins la cultura occitana, o vesèm, perque i a un tropèl de monde que nos telefòna, que vòlon far, que vòlon aprene a far de collectatge, perque per elses, tanben coma per nautres a l'epòca, es una escòla, doncas, e çò qu'i a d'interessant amb la nòstra cultura, es que quicòm que òm pòt far, òm poirà encara far de collectatge, benlèu dins 100 ans, dins 1000 ans. I a tostemps causas a collectar, segon tu? Ò, per çò que la nòstra cultura es pas mòrta, es pas brica residuala, es quicòm que contunha de se transmetre d'una generacion a l'autra. Seriá pas qu'un pichon talhon, amai se d'uèi trapam pas tot a fèt las meteissas causas que i a 30 ans, contunham, e per aquò qu'a la Talvera contunham totjorn de far de collectatge. Pel moment, fasèm de collectatge sur las practicas cinegeticas, per exemple, sur la caça, çò que aquí es un monde qu'aviam a pena, a pena encontrat aital, E donc nos sèm dich que valiá lo còp de veire aquel monde per ensajar de conéisser un pauc lor monde. Per çò que a travèrs lo collectatge, fin finala, es aquò qu'es interessant, es pas unicament de cançons, de contes, tot aquò que trapam, es tanben la societat tot entièira. Didier, aquera volentat de tornar balhar quauquarren a la populacion, qu'èra au centre tanben de la tua desmarcha a l'epòca de collectaire. Ben, en primièr, coma disiá totara, la primièra causa, aviá fantasiat d'aver un material per poder jogar de la bodega, mès apèi, bon, es plan polit d'aver de causas collectadas, mès las cal partatjar. Ieu ai totjorn balhat a qui va voliá çò qu'ai enregistrat e ara se pòt consultar al Conservatòri Occitan, sul siti del Conservatòri Occitan, i a gaireben tot çò qu'ai enregistrat que i es, a gratis, se pòt consultar. Céline, justament, que'm viri de cap a tu per rapòrt au ròtle deu monde, per rapòrt au vòste tribalh, que pòrta quauque còp la volentat deu monde de tornar escotar las causas, qu'ei lo motur tanben, lo monde de qui auetz collectat, non? Lo ròtle de... Lo motur, o lo ròtle deu monde de qui auetz collectat. Dels informators? Tiò, los informators. Ah oui, de segur, las personalitats del monde que collectam, pensi qu'aquò son coma, sai pas cossí dire, mas coma, seriá coma las lòcas d'un escalièr. Cada persona qu'encontram nos mena endacòm mai e nos fa conéisser un univèrs que de còps que i a i pensàvem pas. Çò que voliái dire a prepaus del collectaire, cal que siague una persona que sàpia escotar. Perçò que de còps que i a va veire qualqu'un pensent de trapar quicòm sus un subjècte, sai pas de qué, e va se mainar se sap escotar, que lo mossur o la dama qu'es en fàcia sap plan causa sus un autre sicut, e es aquí, es aquò qu'es interessant. Que'm viri de cap a Jean-Pierre Gaffier, qu'avem vist la vidèo, donc, sus Al canton qu'es aquò, que veiem salas pleas, qu'auetz ressentit vosautis dejà reaccions de la part de las populacions per rapòrt au vòste tribalh? Quin se passa justament dab lo petit pòble, coma auré dit Jan deu Sabalòt? Ben, per fòrça personas es una descubèrta de descubrir que i a una realitat occitana. Lo fasiam l'operacion ja per aquò, per mostrar qu'èrem dins un país, qu'èra pas un país mòrt, qu'èra un país que aviá una vida. Per respondre a la question a prepaus del collectaire, nòstra particularitat, quand même, a l'epòca, èrem des collectaires, mais dins la lenga. Per exemple, en Avairon, lo CNRS fèt de collectatges interessants, mais pausava las questions en francés. On n'a pas tout à fait las mêmes responses quand on parle la lenga, même se la lenga que parlam es pas la mema que parlan los vièlhs, çaquelà, lo monde se retròba e belèu se pòdon melhor fisar. Sai pas çò que ne pensan los collègas. Auetz aqueth sentit, Jean-Pierre, que i a enqüèra causas a collectar en Avairon e en Roergue? Ah, ben, ò, ieu disi de ò, mais coma Daniel, quand avèm començat nautres, donc èra en 78, cresi, lo monde nos disiá, ò, pecaire, vos caliá venir i a 20 ans. Voilà. Donc, ara, pensi que nos diràn totjorn la meteissa causa, vos caliá venir i a 20 ans. Mais pensi que dins 100 ans, nos diràn, vos caliá venir i a 20 ans, justament, venèm per aquò. Voilà. Donc, sèm totjorn en retard, mais çaquelà, continuam de prene lo trin. Justament, que vam espiar un estrèit d'Al Canton, n'auetz pas atenut 20 ans entà anar véder Céline Nojac, e qu'ei ua faiçon de materializar, de vos amuishar tanben çò qu'ei ua collècta, aquiu un estrèit de collècta dab Céline Naujac. Quand èrem joves, nos parents avián pas lo temps de nos daissar amusar. Aviam totjorn de trabalh. Quand veniam de l'escòla, caliá anar gardar los pòrcs, caliá anar curar las grèpas de las fedas, caliá portar d'aiga a las fedas, caliá anar far aicí, caliá anar far lai, i aviá totjorn quicòm a far. Aviam pas lo temps de nos amusar. E quand aviam sopat, qu'èra nuèch, que nos podiam pas far mal res, far mal res, podiam pas far mal res, qu'èra nuèch, partiam dins la cort amb mon fraire, preniam una balaja e fasiam la guèrra a las ratapanadas. Aviam de molinièiras tanben, quò fasiá coma las ratapanadas. Fasiam la caça a las molinièiras amb una balaja. Encara nòstres jòcs. Los grelhs. Sabes que los grelhs per Pache que cantan. Mon fraire aviá metut de grelhs dins lo capèl. E aqueles grelhs, pendent sopar, cantavan de còps. E ieu volguère far parièr un jorn, de metre de grelhs dins lo capèl. La mamà me disiá: «Vòs pas quitar aquel capèl? Quita aquel capèl.» Ieu quitarai pas lo capèl. Voliá que los grelhs cantèsson, sai, me sovene pas si cantèron. Lo lendeman matin, quand me pinchinèt, aviá manjat totes los pièlses, aviá una pencha de pièlses. Tornère pas recomençar. Al lieu de cantar, me manjava los pièlses. Un extrèit de vidèo d'Al Canton e adara que vam parlar de collècta, de collectatge e de nauèras tecnologias. Pr'amor desempuish 1947 e lo film Farrebique de Georges Rouquier, qu'i a avut tot plen de causas e las tecnologias nauèras qu'an auançat dab la nosta societat, e òc, qu'ei atau, la societat qu'a cambiat tanben. Que vos vau pausar ua question, bon, que i a aqueth tribalh de terren, aqueth tribalh, mès que i a tanben lo catalogatge e l'archiuatge en seguir. Òm pòt pas enregistrar lo monde e puish deishar aquò deguens graèrs. Donc, qu'ei complicat entà vosautis aqueth tribalh de qui ei, prumèrament, qu'ei fondamentau, e puish que pren hèra de temps. Quins son los vòstes metòdes de catalogatge? En quauques mots, vam pas entrar deguens ua formacion dinc a 2 òras deu maitin, Daniel. Daniel, en quauques mots, los vòstes metòdes de catalogatge e d'archiuatge. Bon, sai pas, benlèu que Celina ne poiriá parlar milhor que ieu, mès juste dire que quand avèm començat, quand aviam benlèu 50 oras de collècta, èra encara simple per saber çò qu'aviam, sabiam exactament ont trapar las causas, mès apèi, quand ne siás a 1000, 2000 oras, tot aquò, de tu, i te pèrdes. Donc, caliá trapar una solucion per far lo catalogatge de tot aquò. E avèm participat amé maitas associacions en França, amé Dastun en Bretanha, amé l'ANTA aquí en Auvèrnhe e d'autras endacòm mai, avèm trabalhat a metre en plaça un sistèma de catalogatge per las tradicions oralas. Céline, un petit mot aquiu dessús, visiblament qu'ès la grana especialista de la question. Non, non, soi pas especialista, brica. Sabi que ensajam d'i trabalhar plan, per çò que avèm plan d'oras, avèm, disiá 5000 oras, mès ara ne sèm a 7000 o 7500, per çò que de collectatge ne fasèm 200, oui, 200 oras per an, à peu près. Donc, non, es simple, fasèm d'enregistraments numerics dempuèi 99, donc los copiam sus, los tornam metre sus de CD per consultar, mès apèi los metèm sus de disques durs tanben d'ordinator, e apèi, per una ora d'aquel son, va demandar entre la numerizacion e lo catalogatge, benlèu 10 oras de trabalh. N'avètz pas paur de pèrder matièra? Qu'ei aquò que deu èster lo maishant saunei deu collectaire, non? Oh, si, es arribat qualque còp, mès gaire, pendent 30 ans de collectatge, benlèu es arribat dos o tres còps qu'avèm perdut quicòm. Non, mès far un trabalh, bon, i cal prene cada tròç, escotar una enquèsta. Lo pus important, en primièr, es far una fica per saber qual es que parla, ont es e quora se passèt. E un còp qu'as fach aquò, fas mai d'analisi dins la prigondor. Didier Oliva, justament, aquera collècta de çò qu'ei immateriau e fin finau de materializar ua practica, qu'ei l'exemple concret dab la bodega aquiu, i a pas un risc de materializar justament çò qu'i a d'immateriau e de fijar en quauque faiçon ua practica o quauquarren atau? Ben, efectivament, normalament, se parlam de tradicion, tradicion vòl dire donar, donar la causa. E cadun ne fa çò que ne vòl. Partissèm d'una tradicion, e le temps passa e le monde que fan de practica musicala, per exemple, la bodega, va fan evoluar, es normal, es aquò la vida de las causas, es pas per fijar la tradicion. Al contrari, bon, i a una referéncia, mès normalament, autres còps, tot èra oralament que se transmetiá, e, bon. Mès que se'n cau destacar quauque còp d'aqueth exemple, d'aquera referéncia, non? Qu'ei aquiu la question. Daniel. Çò que disèm nautres en aquel nivèl, se vòs, disèm que çò que i a de monde que nos ditz, mais a la Talvera avètz amassat tota la cultura occitana. Disèm que non, çò qu'avèm fach nautres es juste una mena de fotografia a un moment donat, d'un òme que parla amb qualqu'un mai, amb una femna, o, voilà, doas personas o mai que s'encontran. Es tot, es un moment de la vida. Apèi, lo monde ne pòdon far çò que vòlon, e es aquò qu'es interessant. On escota, on pren aquò coma una mena d'impregnacion, coma lo monde fasiá abans, quand escotava un talhon de musica, quand anava escotar un grop de musica, escotava e apèi partissiá a l'ostal e tornava ensajar de far çò qu'aviá entendut. Donc, i aviá totjorn un cambiament, totjorn una evolucion. E las tradicions es aquò, e disèm al monde, podètz escotar, mas vos cal pas copiar exactament çò qu'i a sus las bandas. Jean-Pierre Gaffier, una auta question de qui nos podem pausar per rapòrt ad aquera practica de la collècta, que i a tostemps quauques encravatats plan sentits atau de qui diden que aquera practica qu'ei ligada au passat, qu'ei ua practica passeista. Qu'avetz a respóner aquiu sus aquera question, justament, de díder qu'espiatz lo passat e puish fin finau, n'i a pas nada pèiras per l'avenidor. Que'n pensatz d'aquò? Bon, belèu es de passat, mas ja nos agrada, donc nautres sèm en vida d'uèi, e dejà es pas mal coma rason. Donc, bon, primièra causa, apèi son los artistas que se servisson d'aquò, en particulièr, e los artistas ne fan çò que vòlon. Sai pas se los Manu Théron, lo Laurenç Cavalié, enfin, los qu'an donat de cançons que son apèi represas per Manu Théron, Laurenç Cavalié, belèu lo monde que l'an cantat son estats suspreses. Voilà, donc, apèi lo passat, bon, e ben, de tot biais, coma ditz Crestian Pèire Bedel, la cultura es de passat. Es a dire, quand fases un libre, ben, lo libre es acabat, ja es de passat, eh? Donc, òm pòt dire que 99 del cent de la cultura es de passat. Nautres no'n fotem d'aquò. Oh, completament. Que contunham dab ua petita vidèo e que vam véder monde a dançar la borrèia, qu'ei ua vidèo d'Al Canton. La borrèia, ua vidèo de l'operacion Al Canton, que'm demora quauques petitas questions a vos pausar, e notadament que vau hèr estat de d'autas collèctas sus d'autes territòris, notadament Lion, Lemosin, que podem parlar de Lissandre Varenne tanben de qui hè un tribalh, que podem parlar tanben de la colleccion Pierre Laurence, e pensatz, vosauti, que lo territòri que hè la collècta fin finau? Daniel. Que, o lo contrari. O lo contrari. En tot cas, es vertat que quand òm escota de causas fachas, collectadas en Losera, o de causas collectadas per Xavier Vidal dins lo Carcin, tot aquò, òm sentís per cada territòri una mena de personalitat, la musica son pas la meteissa, la lenga es pas tot a fait, lo parlar es pas lo meteis, donc i a per cada territòri i a quicòm d'un pauc original. E vòli respondre un pauc a çò que disiás apèi, a çò que demandavas apèi, tanben a prepaus un pauc d'aquel afar de cultura del passat. Tot aquò, per ieu, la collècta es pas quicòm de patrimonial. Aimi pas brica lo mot de patrimòni immaterial, tot aquò, per ieu es de cultura. Es de cultura, e lo monde que collectavan i a 30 ans nos parlavan de lor vida de l'epòca. Lo monde que collectan ara aviá 30 ans de mens en aquel moment e nos parlan de la cultura de d'uèi. E dins 50 ans serà la cultura de 50 ans dins l'avenidor. Donc, per cada epòca i a quicòm d'un pauc novèl. E çò que disèm a tot lo monde, se volètz far de collectatge, es pas complicat. Sufís de durbir la pòrta de l'apartament d'a costat d'en çò vòstre e anatz far de collectatge. I a pas besonh de pausar de questions sul passat. I a pas besonh d'anar veire de vièlhs. Ieu me rapèli un còp, aviam vist un efant, èri dins una escòla, aital, al Garric, e mostravi una flaüta als mainatges aquí, e lo mèstre me diguèt: «Mais tu as una flaüta, mais dins la classa i avèm un rossinhòl.» E lo pichon se metèt a far lo rossinhòl per ieu, e me contèt tot un fum, tot un manat d'istoèras aquí, d'istòria, sus sa competéncia de far lo rossinhòl. Òm pòt trapar de causas modèrnas, mais completament modèrnas, amb lo collectatge. Justament, aquela question de modernitat, Jean-Pierre Gaffier, que parlam de fusion de las regions, fin finau de globalizar lo país, justament aquela collècta que pòt èster ua responsa de resisténcia, justament, entà hèr víver un vilatge, ua tribú, fin finau, non? I a pas ua nocion de resisténcia aquiu laguens, tanben? Vertat que tanben començat, èra aquela idèia que nos preniá, efectivament, de resistir a de causas qu'òm vesiá, òm vesiá, i a un cantaire quebequés que coneissètz totes, Gilles Vigneault, un jorn l'aviá entendut dire sus un disque: «Quand un pays se dépayse, c'est un peu comme quand un homme se déshumanise.» E belèu, nautres vesiam un pauc lo país, un pauc se depaïsar, justament, e efectivament la collècta es un biais de tornar umanizar nòstre país. Didier, d'ací quauques dias que vai auer los encontres de la Raseta, e Alem Daziron, aquera annada, qu'a hicat l'idèia de vilatge au centre deus desbats, e pense que los vilatges qu'ei un, entre verguetas, un concèpte qu'ei finit, e la collècta que pòt èster ua responsa justament entà arrecampar tot lo monde. Ben, es un biais, efectivament, per recampar tot le monde. Ieu fasquèri de collectatge sus un, soi pas un professional coma Daniel, ieu fasquèri aquò per plaser, doncas, e amai trabalhèri sus un canton estreit, sus Cabardés, pas mai, o, enfin, anèri un pauc a costat, mais i anèri pas tròp. Çò que fa que ai ensajat de prene la matièra, çò que me pare, enfin, tot çò que sortissiá d'aquel canton aquí. Per çò que es un testimoniatge. Es pas isto dins le sens que ont, perdon, ont es un enregistrament fijat sus una epòca, mais es un testimoniatge que deu servir per l'avenidor. Justament, Celina, aquera nocion d'avenidor, quins son, segon tu, los enjòcs entà l'avénguer dab aquera collècta? Qu'ei çò que pòt balhar, qu'ei çò que pòt dar aquera collècta d'ací quauques annadas? Qu'ei çò que pòt devénguer e èster? Quins son los enjòcs? Òme, las possibilitats que podèm far, tot çò que se pòt trapar dins la collècta, pòt partir dins totes los sens. I a, bon, i a, de segur, nos servissèm per la pedagogia pels dròlles, tanben pels adultes. Bon, fa conéisser la lenga, tanben pas pèrdre los mots que son de mots plan ancians e que son pas copiats del francés, de mots, d'expressions plan, plan polidas en occitan. Apèi, per la creacion, servís per la creacion, coma n'anam parlar, supausi, que n'avèm parlat ja. E voilà, i a tot plen de causas que podèm trapar dins la collècta. E l'ubertura a las autas comunautats? Aquí tanben, perçò que a la Talvera sèm acostumats a anar veire d'autras comunautats, avèm plan trabalhat amb, bon, amb los portugueses, dejà avèm començat dins Tarn a far una collècta, i a, sai pas, i a 20 ans, belèu ara, sus totas las comunautats immigradas que i aviá dins Tarn, per recampar un pauc qualques sovenirs de cada comunautat. Mas trabalham tanben al Portugal, avèm trabalhat fòrça, al Brasil. E pòdes díser un petit mot sus Il canto della carbonara, que'm desencusi tau men accent minable. Il canto della carbonara es un trabalh qu'avèm fach amb los carbonièrs, mai que mai amb los carbonièrs italians, que n'i aviá un tropèl dins Tarn dempuèi longtemps, dempuèi mai que mai la debuta del sègle XX, e que son venguts per remplaçar los carbonièrs occitans, franceses, sai pas se cal dire occitan o francés, mas que i aviá abans dins lo país, tanben i aviá una bona tradicion de carbonizacion. Donc, son venguts e an portat plan causa, e elses tanben se son metuts a, n'i a que parlèron la lenga, perçò que vivián amb lo monde del país, vivián dins los bòsques, es un trabalh fòrt interessant e que val lo còp de conéisser. E ben, justament, que vam espiar un petit estrèit. Mercés plan, brave monde, d'èster arribats, que vam espiar justament un estrèit d'aqueste film, Il canto della carbonara, e just après qu'arretrobaram la Talvera entà cantar, entà hèr la musica de coma cau. Alara, aquelses italians que òm parlava que venián far de carbon, passavan amont per la rota de Pièponçuc, e, enfin, a fòrça, i a Mussy, el, que se metèt pròche empr'aquí. E apèi venguèt a l'ostal, sabètz, mancava totjorn quicòm, un còp. E aquí encara aviá pas sa femna, èra tot sol. E puèi apèi, quand aquò anguèt milhor, faguèt venir sa femna, madama Mussy, e lo pichon, e lo dròlle, mès, qu'èra plan pichon. Venguèron, i aviá, faguèron una cabana aquí sus la rota. E aquela cabana, ben, totjorn ela me disiá: "Mès veni, veni, veni me veire la cabana." Enfin, mès lo primièr còp que vegèri aquela cabana, çò que me trabalhèt lo mai es lo lièch. E i a veses, dormissi aquí dessús. Aquí, i faguèri. Pas possible, èssi paure. E portant, aval a Florença, en Italia, avián un ostal coma lo vòstre. E que contunham aqueste talk show aciu au còr d'Albi a l'Universitat Champollion dab La Talvera de qui nos van interpretar lo títol Lo mon país. Se sabiás mon país, a ni nom ni frontièra, dins lo verd s'espandís d'una fòla epopèia, se trapa pels camins dins lo sang de las pèiras, dins lo caud del rasim, dins la mar de l'albièra. Se sabiás mon país, s'escond per la ginèsta, dins la flor qu'espelís, dins lo còr de las bèstias, dins l'ombra que blanquís, dins la Mon país es aval al mièg d'una carrièira ont dançon tres enfants per un sòu de misèria. Es aval dins lo cret d'un fred tot sabatós que rapa lo vesin sens espèr de retorn. Mon país es al fons d'una prison de trèva que nòu petons resson, que lo marçau crèva. Mon país es pertot ont son los privats d'èsser sens papièr ni aunor, sens ostal o sens tèrra. Se sabiás mon país, a ni nom ni frontièra, dins lo verd s'espandís d'una fòla epopèia. Se trapa pels camins lo camin d'una talvera, lo fisson del perilh, la sòia bartassièra. Mon país es aquí ont grana la colèra sul punt que se brandís, dins lo fuòc la lassièra, dins l'èr çò que nos pren, dins l'èr çò que nos seta, dins la pèl de l'Avent, dins las mans de l'aubeta. Se sabiás mon país s'amaga per l'airada de l'ora que fugís e que sembla eternala, dins las colors passidas, dins la sentor salvatja, dins la sabor de vida, dins la paur de l'aigatge, pertot ont l'amor nais, pertot ont l'amor puèlha, dins lo fum del pantais, lo brèç d'una quimèra, dins los mots d'un enfant, dins l'agach d'una femna, lo rire brembant ont s'esquiçan las penas. Se sabiás mon país, a ni nom ni frontièra, dins lo verd s'espandís d'una fòla epopèia. S'escond al fons del riu, dins lo sicre de l'èrba, l'arma del recaliu, dins lo ris d'una quèrba. Mon país resplendís de mila candalenas que dançan a l'infinit un pòble de serenas. Finta plan mon país, el n'a ni Diu ni mèstre, es un caval que corrís sens tralhas ni cabèstre. Mon país es pertot ont la sola batèsta es de gardar lo gust d'un lendeman de fèsta. Se sabiás mon país es pertot que t'espèra, s'existís pas enlòc, es sus la tèrra entièra. La Talvera, Mon país, e que podètz aplaudir, totun. Mercés plan, valents, que vos arretrobam totara e adara que cambiam d'invitats, qu'èm au còr de l'ensenhament e de la pedagogia, que soi en companhia de Christine Pujol, qu'ei conselhèra pedagogica. Adishatz, que podètz prénguer lo micro. Bonser. Va plan, a costat de vos, que i a Sylvain Ibra. Bonser. Adishatz. Qu'ès ensenhaire, que lo cau signalar, tu tanben, Simon Branly, adishatz. Bonser. E a costat de tu, Hugues Jourda, qu'ès principau deu collègi de... De Balança d'Albigés, bonser. Adishatz a tots. La prumèra question de qui vos voi pausar, qu'auem hèt un estat deus lòcs drin de la collècta en Mieidia-Pirenèas, e notadament au nivèu de la restitucion, la question de qui vos voi pausar, quin espiar de ciutadan, d'òme e de hemnas d'Occitània, que'n pensatz de tot aqueth tribalh, tot simplament? Ben, aquel trabalh es indispensable, aquel trabalh es remirable. Avèm sus la taula aquí de libres, de CD, de DVD, enfin, ieu soi espantat de tot lo trabalh que faguèron a la Talvera en particulièr, soi d'Albigés, d'aquel país, donc, e los saludi al passatge, perque lo libret aquí, lo libre Turlututu, vos pòdi dire que mos enfants an aprés plan de causas amb aquò, donc es un ligam per nosautres, per las generacions de uèi, es un ligam amb una tradicion, amb una cultura, coma disiá Celina totara, tot a fait d'acòrd, un ligam fòrça important. Que'm veni de cap a Cristina Pujol, lo vòste ressentit justament sus aqueth monde de qui se'n passèja e de qui van anar a l'encontre de l'aute fin finau, pr'amor que la collècta qu'ei un encontre, quin espiar e portatz aquiu dessús? Ò, ben, ieu tanben tròbi qu'es fòrt important, sustot que uèi avèm dins las escòlas de dròlles que an pas l'astre d'aver de pepins, de meninas, de parents que lor pòdon transmetre un pauc de cultura o la lenga. E doncas, quand escoto de causas del Turlututú, i a de creacion, plan segur, de modernitat, mas i a tanben de tradicion, e es plan important de lor aprene de comptinas, de jòcs de det, coma las meninas, los pepins aurián pogut lor aprene. Uèi es plan rare d'aver dins las classas de dròlles que an aquel astre. Simon Branly, tu qu'ès ensenhaire, que sabem que tot aqueth monde que van en çò de locutors naturaus e qui parlan la lenga, entre verguetas, de casa, e pòt èster utís entà vosauti justament aquera matièra entà esvitar ua estandardizacion de la lenga, de l'ensenhament? Ò, plan segur, es fòrça important e per ieu tot lo trabalh de collectatge es una mena de palanca entre la lenga d'abans, qu'es un pauc en tren de se pèrdre, e la lenga qu'es transmisa al mainatge ara. E s'i aviá pas aqueste trabalh de collectatge, i auriá un fum de causas que serián ja perdudas. Donc, per ieu es fòrça important, efectivament. Silvia Ibra, lo ton ressentit justament per rapòrt ad aquera palanca, justament, entre locutors naturaus e monde de qui aprenen la lenga, qu'ei quauquarren de fondamentau dens lo vòste caminament? E ò, plan segur, perque sens los ancians auriam pas pogut aprene o far aprene aquela lenga. E donc, plan segur que las pagalancas entre las ancianas generacions e las novèlas son plan importantas e aqueles utís e aqueles collectatges son plan utiles per nosautres ensenhaires que los utilizam cada jorn en classa. Au nivèu deus metòdes, de quina faiçon emplegatz justament, bon, que i a aqueth utís, Turlututú de la Talvèrna? Ò, ben, aquel es una mina d'aur per nosautres que, de la mairala dusca al CM2 e quitament pels parents que descobrisson la lenga quitament ambe lors enfants, perque, bon, coma sèm dins una tèrra de passatge, e encara i a de monde que passan, e per 1, 2 ans, 10 ans, bon, que venon del nòrd, d'autres païses, e que lor permeton de conéisser aquela cultura, aquela lenga, e doncas i a pas d'atge per utilizar e ausir las cançons e lo jòc del Turlututú es vertadièrament un utís que nos servís fòrça. Hugues Jourda, quins son los ligams concrèts de qui auetz dab totas aqueras estructuras que parlam, bon, que parlam de la Talvèrna, evidentament, de qui ei un timon deu collectatge en Occitània, quins son los ligams de qui auetz concrèts dab lhèu d'autas estructuras entà poder tribalhar? Ah, la question aquí es complèxa, belèu que n'i a pas pro de ligams e que belèu que ne caldriá maites amb totas las estructuras. Ieu pensi que ensenhar de tot biais es transmetre una cultura, de cultura, que que siá de matematicas, de sciéncia o de una lenga. Donc, i a besonh de mai de ligam, probablament, entre l'ensenhament, entre los artistes, los musicians, tot çò qu'es ligat a çò collectat, mas tanben çò qu'es ligat a la literatura, hein, i a pas sonque lo collectatge, los que inventan o tornan inventar la cultura auèi, los escrivans, los musicians, i a besonh de mai en mai de ligams. I a pas un manca aquiu, totun, entre... Si, ò ben, de mancas, sabèm ben que n'i a, òm pòt far una lista. La vau pas començar ara, mas sabèm plan que manca plan de causas. E, bon, fasèm totes aquí, pensi que siam aquí aqueste ser tanben per ensajar de ne far un pauc mai de ligam. Christine Pujol, per rapòrt justament a l'ensenhament de la lenga, que voi tornar pausar aquera question, justament los de qui van collectar, qu'ei vertadèrament ua clau entà non pas estandardizar ua lenga occitana, qui seré, fin finau, ua lenga sense territòri, que poderé èster lo risc. Justament aquiu sus la taula qu'avem tot ple de causas, qu'ei, segon vos, qu'ei ua clau entà non pas perpausar ua lenga estandard? Ò, vertat qu'es un biais d'aver una varietat un pauc dins la lenga, un repròchi qu'es fach a l'ensenhament qualque còp, enfin, plan sovent, sustot ara, es de tròp normalizar la lenga. D'un autre costat, sèm un pauc obligats de normalizar la lenga, perque pels manuals, per ensenhar las matematicas, la sciéncia o quicòm mai, es una necessitat, podèm pas aver un manual per Albi, un autre endacòm mai. E dins tot çò que fan los artistas, justament, es belèu un biais de servar una varietat pus granda, encara que dins lo turlututú que ne parlàvem tot ara, i a pas una granda normalizacion, mas un pauc çaquelà que ten compte tanben de la lenga que volèm ensenhar dins las escòlas, çò que vòl pas dire que nos volèm copar dels ancians, mas es una necessitat d'aver un minimum de normalizacion sens metre completament de costat la lenga ausida a l'ostal. Simon, ua question, après que vam tornar a retrobar la Talvera. Jo qu'èi ua idèia, soi pas de l'ensenhament, que seré plan, per exemple, entà vosautis, de hèr arribar monde de qui son estats collectats, tà hicar aqueth monde en ligam dirècte dab los escolars, qu'ei quauquarren de qui hètz dejà, qu'ei quauquarren de qui voleretz hèr, sai pas, qu'ei ua question. Vòles dire de far venir de monde a l'escòla? De far venir de monde de qui èran dab monde del canton, locutors, personas ressorgas. I auré pas aquiu, lhèu, ua clau de hèr arribar aqueth monde dirèctament, sai pas, de l'encastre de la classa, o lhèu pendent ua annada, ensajar de hèr lo ligam justament entre aqueth monde? Ò, aquò se fa un pauc, mas efectivament se fa pas pro. E calriá faire aquò un pauc mai. Bon, comença a se far de far venir de monde d'un pauc pertot dins las classas. E efectivament, aquesta diversitat de lenga es importanta tanben, la normalizacion es importanta d'en faire un pauc, mas es plan tanben de poder veire que i a mai que lo professor que parla occitan, que i a de monde de defòra, e de veire tanben, bon, i a un fum d'ensenhaires, en fau partir, e qu'an pas un nivèl de lenga d'ostal, donc es important, ben, d'aver de monde que pòdon aportar aquò del defòra de la classa. Bon, que vam tornar a parlar de tot aquò, que tornaram a parlar tanben de la formacion, que n'as parlat drin deus ensenhaires. Mes bon, en aténer, que vos arretrobam just après, mes adara que vam tornar escotar la Talvera de qui nos vam interpretar. Non coneishi pas la cançon, Celina. Es una borrèia. Ah, hèra plan. Que vos escotam, la Talvera, oh! Cau coratjar lo monde. Nautres serem machi, quand nos pren la cantanha, nos podèm pas tenir, sièm cebacataires, paura que cal pachir, per aquela maganha i a cap de medecin que nos pòsca garir. Hey! Avèm totjorn al fons de nòstra pòcha mila cançons de totes las faiçons. N'avèm per totes los besonhs, las requèstas, sèm de tralhons, de facile del pus. En dançant lo buta-banh ai trapada la poncha, en dançant lo buta-banh ai perdut tot mon vam. Nautres serem machi, quand nos pren la cantanha, nos podèm pas tenir, sièm cebacataires, paura que cal pachir, per aquela maganha i a cap de medecin que nos pòsca garir. Hey! Avèm totjorn al fons de nòstra pòcha milanta tot, de totes las faiçons. N'avèm per totes los besonhs, las requèstas, sèm de tralhons, de facile del pus. En dançant lo buta-banh ai trapada la poncha, a batre lo talhadís i a una lèbre que ris. Nautres serem machi, quand nos pren la cantanha, nos podèm pas tenir, sièm cebacataires, paura que cal pachir, per aquela maganha i a cap de medecin que nos pòsca garir. Hey, hey, hey! La Talvera! Que vos arretrobam d'ací un petit momenton, La Talvera, mes que tornam au còr d'aquera collècta, au còr deu collectatge, tostemps en companhia de Christine Pujol, Hugues Jourda, Silva Ibra e Simon Branly. Silva, de faiçon simpla, qu'auretz besonh com mejans, pas forçadament financièrs, qu'auretz besonh com utís dens l'ideau entà ensenhar. Qu'i auré tot plen de causas, òm pòt pensar, òm pòt hèr estat deu tribalh de l'Ostau Comengés per rapòrt a la maleta pedagogica de qui son en trin d'apitar. Lhèu, l'idèia d'ua maleta pedagogica que poderé èster utís deus bons entà vosautis. Ò, vertat que, es vertat que una maleta pedagogica nos pòt èsser utila, vertat, mas benlèu que un segond turlututú, per exemple, seriá fòrt plan encara, o quitament s'es pas completament utilizat al fons en classa, bon, mas aprèp, avèm besonh de libres ambe d'istòria, de contes, de causas coma aquò, o alara, bon, de material, on va dire, pus pedagogic, on va dire, al nivèl de las matèrias, mas bon, ça, i a fòrça trabalh qu'es estat fach justament per far de libres de matematica, en matematica, en occitan, donc, mas bon, a l'entorn del collectatge, pensi que i a ja fòrça, fòrça material qu'exista. Que coneishem adara, deguens la nòstra societat, lo poder de l'imatge, lhèu extrèits vidèos que poderén èster interessants entà vosautis, entà tribalhar, qu'ei ua question de qui't pausi, lhèu pas, eh? Ò, plan segur, mas bon, aprèp, per difusir las vidèos, cal lo material en classa e qu'es pas tostemps lo cas d'aver, bon, un videoprojector, un ordenador, se, mas bon, aprèp, çò que nos manca, bon, vertat, lo material per difusir. Deguens l'ideau, qu'ei çò qui't caleré, Simon, entà tribalhar com matièra ligada au collectatge? Alors, efectivament, pensi que de bandas son, de vidèos, tot aquò seriá fòrça plan d'aver aquò. Al nivèl de las libres, i a ja un fum de causas, donc i a quand même un problèma dins lo mitan occitan, dins lo mond occitan, es que i a tot totjorn de demandas per faire de novèlas causas, de novèls libres, tot aquò, mas aprèp, quand aquel material exista, ben, se crompa pas, e i a un fum d'editors que pòdon pas viure, perque lor material especificament per los escolans, ben, se crompa pas ni per las escòlas, ni per las familhas, ni per persona, pas degús. Donc, voilà, pensi que aquò es un problèma e nosautres professors patisson d'aquò perque, ben, las personas que fan aqueste trabalh se descoratjan e fin finala i a pas res que se va far, fin finala, fòrça. Christine Pujol, ua reaccion sus tot aquò? Ò, vertat que de material n'avèm, n'aviam plan mens i a qualques annadas, mas parlaves de vidèos, pensi que seriá important justament d'utilizar qualques collectatges per, pensi a un DVD qu'existís, es pas tarnés, es avaironés, mas l'utilizam çaquelà, es Al canton a l'escòla, ont vesèm un collectatge brut, dificil d'utilizar coma aquò de contunh dins las classas, perque los dròlles comprenon pas tot, mas après lo collectatge i a una creacion, una creacion de dròlle que pòt èsser tanben una creacion d'artistas que podèm far a partir d'una comptina, d'un conte de collectatge. E aquò, belèu, en causissent d'unes collectatges, seriá interessant veire la persona que parla tal coma a la costuma de parlar e que ne podèm far après. Hugues Jourda, ua reaccion sus aquò, quins utís, deguens l'ideau e caleré auer de segon vos entà transméter la lenga? Alara, vau pas respondre al nivèl dels utís, soi pas ensenhaire d'occitan, soi pas plaçat per respondre en aquel nivèl. Ieu ai enveja de respondre que çò qu'avèm besonh es una fòrta formacion, formacion a totes los nivèls, per que la formacion de totes los qu'estudian l'occitan, al licèu, a l'universitat o dins lo mestièr, siá mai fòrta, siá mai complèta, e melhor serà la formacion, melhor serà l'ensenhament. E aprèp, segur, i a la question dels mejans. Bon, aquí es una question politica, mas la podèm pas estremar. Caldrà desvolopar los mejans se volèm salvar la lenga, perque ne siam aquí, tanben. E que la vam sauvar, segon vos? Segur, tot, segur qu'es possible. Se que non, seriái pas vengut aqueste ser, sèm un fum, èrem qualques milièrs a Montpelhièr, i a pas gaire. Donc, va podèm far, cresi que i a una pichona volontat politica, avèm qualques signes quand même, aicí e ailà. Son pas pro fòrts, cal anar mai luènh. Merci. Christine Pujol, que vam sauvar la lenga sonque dab l'ensenhament, segon vos? Sonque amb l'ensenhament, belèu pas, mas pensi que es important çaquelà de desvolopar l'ensenhament lo mai possible. Après, es belèu pas sonque a l'escòla que o podèm far tot, que siá per l'occitan o per quicòm mai. Simon, reaccion sus aquò? L'ensenhament au còr deu sauvetatge de la nosta lenga, atau, pensas? Oui, non, pensi que va se far, sèm al moment ont es lo mai dificil ara, mas pensi que dins las annadas que venon, va aver de mai en mai de monde que se va tornar apropriar aquesta lenga. Silvan, entà clavar, ua reaccion sus aquò, sus lo vòste ròtle entà ganhar la partida? Que pòdi díser aquò, ieu? Bon, simplament pensi que sèm sul camin de, se ganham pas lo combat, sèm almens a ganhar una batèsta. Lo vesi ieu dins la meva escòla, es a dire amb los efectius creissents d'escolans que se meton a l'occitan. E doncas pensi que, coma l'a dit Christine, es pas simplament per l'ensenhament, mas quitament ambe los mèdias e Òc Tele lo fa bravament plan dempuèi 2 ans. E d'autres tanben. Doncas pensi que, bon, sèm justament a nos tornar apropriar la lenga que avèm viscut, ieu l'ai un pauc ausit a l'ostal, mas i aviá una rompadura de generacion entre mos grands, ieu, mos parents, doncas i a un voide aquí a comprar, benlèu, e doncas pensi que sèm justament sus la bona dralha per la tornar far viure e quitament dins la vida vidanta. Mercés plan, en tot cas, d'auer responut e d'èster arribat per aver monde entà respóner a totas aqueras questions. Que vam perseguir aquera emission dab Solange Lorena. Quin va? Sai, ací, que nos vam installar, sai, d'aviu. Sai. Que va? En forma? Tè, que vau demandar a la tecnica quin micro e cau prénguer, qu'ei aqueste. Tè, si, qu'ei aquiu, lo micro. Ah, tè. Bon, bon, ben. Bonsoir a totes e a totis. Solange Lorena qui nos va hèr un petit tèxte, qu'ei aquò, Solange? Que vas legir un petit tèxte, aquiu. Un pichon tèxte, un conte de Marcèu Esquiu, que, coma diriá Obelix de son pairòl, i soi tombada dedins, quand l'ai trobat. E doncas, aquí vau vos contar un pichon conte que es pas plan de sason, mès dins nòstre monde un pauc destimborlat, ai pensat que quicòm de laugièr nos fariá pas mal. Es la cigala e lo cocut. Vos sovenètz pas, mès un còp èra, lo cocut demorava tot l'estiu e tornava partir solament al mes de setembre, que ara partís al mes de julhet. E Esquiu a un biais de nos far comprene aquò. La cigala e lo cocut. La cigala e lo cocut èran mitadièrs de l'estiu. La cigala comandava e lo cocut èra son vailet. E cada matin, cada matin a punta d'alba, la cigala repotegava. Lèva-te, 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 disiá la cigala. E lo cocut, pietadosament, se levava. Tira, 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 disiá la cigala. E lo cocut, pietadosament, tirava. Sèga, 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 disiá la cigala. E lo cocut, pietadosament, segava. A la fin de junh, quand las favas soèron maduras, calguèt las cargar sul tombarèl per las portar batre a l'ostar. Lo cocut montèt sul tombarèl per far lo viatge e la cigala, per la pèça, fasiá passar. E las forcadas s'amolonavan sul tombarèl. E lo paure cocut, tot capelat de favas, a cada forcada, renegava. Qu'es pro, qu'es pro, qu'es pro, gemenava lo cocut. Ten, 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 disiá la cigala. Qu'es pro, qu'es pro, disiá lo cocut a cada forcada de favas. A la fin cambièron de plaça. La cigala s'enqueriquèt sul tombarèl, lo cocut davalèt e aquí, per la pèça, fasiá passar. Qu'es pro, qu'es pro, disiá lo cocut a cada forcada. Dòna, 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 disiá la cigala. Qu'es pro, qu'es pro, disiá lo cocut a cada forcada de favas. Mès de favas, la cigala n'aviá jamai pro. Ò, a la fin, lo cocut s'alassèt de far passar las favas. Te plantèt aquí la forca per la pèça, te carguèt las fardas, te prenguèt la volada e s'anèt sarrar al fons del bòsc, dintre las fuèlhas, ont degús podiá pas lo comandar. E la cigala sul tombarèl repotegava. Dòna, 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 repotegava la cigala. Mès lo vailet èra partit. Fa que dempuèi, lo cocut que nos arriba a prima, que las cirèias son encara verdas, se'n va sarrar al fons del bòsc, dintre las fuèlhas, ont sap ben que degús lo comandarà pas. E quand las favas son maduras, se carga las fardas, se pren la volada e se'n va delà la mar granda, ont degús i farà pas cargar las favas. E la cigala, tot l'estiu, a la raja de la calor, se desòla e repotega. Dòna, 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 repotega la cigala. Mès lo vailet, i a bèla pausa qu'es partit. E aquò es de Esquiu. E ben, bravo, e que podèm, Solange Laurent, s'il vous plaît. Apèi, n'i a maitas que son pus prigondas, pus, que parlan mai de la vida dels occitans, de la tèrra, qu'es Plapevatel, sus la tèrra, qu'a los pès dins la glèba e lo cap dins lo vent. E ò, qu'arriba plan sovent, aquò. E los uèlhs sus tota la vida, cossí se passa. Mercé plan, en tot cas, Solange, mercé plan. Ah, mercé a vos. Ah, bon, qu'ei plan. Que demoratz dab nosautis. Que podetz demorar dab nosautis. Ò, pas dit. Ah, tè, bon, que va. Bon, e que soi acompanhat de duas personas aquiu, entà contunhar aqueste D'ÒC Show, que podetz prénguer lo micro, que soi en companhia de Miquèu Taiac, de qui ei dineraire e president entre verguetas istoric de l'IEO Mieidia-Pirenèus. Adishatz. O soi estat, adishatz. E ò, qu'èras estat, ja. A costat de tu que soi dab Arnaud Bancarel, de qui arrepresenta Ràdio Albigés. Adishatz. E plan lo bonser. Bon, qu'ès en forma? Ò, un pauc malaut. Ah, voilà. Donc, e que son malauts. Aqueste monde de ràdio que son tostemps malauts. Ah, la garganta que fa mal. Ah, ò. Justament, que vau demandar coma aus ensenhaires totara, tu qu'ès òme de ràdio, qu'ès acostumat de mestrejar lo son e tot aquò, que'n pensas tu justament d'aqueste tribalh de collècta, de tot çò qu'avem entenut, lo tué espiar d'òme de ràdio aquiu dessús? Ben, dins premier, pensi qu'es un ligam entre lo temps passat e d'uèi. E après, pensi qu'es un material per la creacion de d'uèi, qu'es un material plan important. I a mai de cançons d'artistas coma Du Bartàs, coma Massilia, la cançon Botelha sus botelha de Massilia èra una cançon d'un Avaironés, es quicòm, pensi qu'es plan important de far passar las cançons a travèrs lo temps e tanben de mesclar la tradicion del temps passat amé la creacion de d'uèi. Se pòt ausir la cançon Botelha sus botelha amé un ritme de Bob Marley. Es quicòm de formidable. Miquèu Taiac, e ben, que vos vau pausar la question per rapòrt a l'IEO, qu'ei çò qu'èra lo punt de vista, l'espiar, o lhèu la politica de l'IEO per rapòrt a tot aqueth tribalh de collècta, justament? Alors, sèm un pauc en descalatge dins l'idèia que, en fach, çò que nos preocupa lo mai a nautres, animators culturals, es d'ensajar de tornar balhar gost al monde de dintrar concretament un pauc d'usatge de la lenga e un pauc de preocupacion culturala de la lenga dins lor vida vidanta, perque lo problèma es que sèm dins una situacion pro critica, avèm los locutors naturals que se'n van, ne demòra de mens en mens, conscients o pas conscients de çò que parlan e del saber que an. Avèm un gròs trauc dins las generacions d'usatge. Avèm capitat dins un quarantenat d'annadas a far comprene al monde que i a aicí una lenga e una cultura dins la lenga qu'es una riquesa, mas qu'an dejà perduda, mas an pres consciéncia d'aquò. E aquò se vei dins las resultas de sondatge o d'enquistas divèrsas. E, mas aquò fa pas un usatge dins lo concret. E avèm aquel ensenhament que torna balhar man a la coneissença de la lenga per lo bas de la piramida dels atges. E justament, nautres sèm al mièg aquí a ensajar de cossí balhar enveja al monde. Alara, lo collectatge es fondamental, es quicòm d'important. Qu'ei ua vocacion de l'IEO de hèr collectatge, segon vos? Me pensi qu'a l'IEO i a fòrça diversitat e i a de monde que an de preocupacions divèrsas. Dins lo monde que i a a l'IEO, n'i a que son ipersensibilizats sus lo collectatge de la tradicion orala e d'autres que son belèu mai sensibilizats sus d'autras causas. Per exemple, tot lo patrimòni qu'es al delà de l'oralitat. La lenga es estada escrita practicament pendent tot son millenari d'existéncia. I a una literatura que lo monde coneisson pas, que sopçonan pas, perque es pas jamai estat ensenhat endacòm. E donc, per nautres, animators, mediators culturals, diriái, i a atanben a faire passar tot aquò. Es a dire, de collectatges faches dins lo passat, que son dròllament interessants, e que vesi que Daniel, per exemple, s'i interèssa en aquò. I a seccions de l'IEO de qui hèn collèctas? Que demandi, eh? Alors, del costat de la Bigòrra, mès sès mai a corrent que ieu, eh? I a Lemosin, atanben, oh? I a de luòcs aital. E ne vau doblidar, eh? I a de monde que son, me pensi, a l'IEO tanben del costat de Bordèu, de Perigòrd. E, bon, alors, ieu çò que sentissi es aquò, nos cal arribar a faire que lo monde passèsson a l'acte, se vòs. An lo sentiment que i a quicòm que se pèrd e que cal pas pèrdre, es lo sens de las responsas, mès fau pas lo pas. De còps se dison, o, me cal metre l'enfant a una escòla bilingua o a una calandreta, per dire que el recupère quicòm que ieu ai dejà perdut. Alors, donc, aquela mediacion culturala cap al public adulte, totas generacions confondudas, es aquò que nos preocupa e, bon, e plan segur, lo collectatge i es tanben. Arnaud, dab Ràdio Albigés, de qui ei ua ràdio occitana, essenciaument, que i a quasiment sonque programas en lenga occitana? Non, non, i a... Enfin, principaument que... Non, aprèp, i a mai d'autres culturas sus Ràdio Albigés. Bon, qu'ei important de signalar aquò. E pensas tu que çò qui a d'arrecaptat los collectaires e tot aquò, que poderé, per exemple, èster un programa radiofonic cada dia, cada setmana, que i auré un utís dab qu'ètz difusors, que difusatz causas cada dia, e pensas tu que seré quauquarren d'interessant, justament, que seré ua faiçon de tornar balhar tanben la lenga au monde peu biais de la ràdio dab la collècta? Oh, ja, sus las ondas, i a mai de collectatges de la Talvèrna, i a mai de collectatges de mai d'artistas, e pensi que nos cal difusar tot aquel collectatge, mas aprèp nos cal explicar al monde cossí aquò se passa e d'ont ven lo collectatge e tot aquò. Nos cal parlar sus lo collectatge, nos cal explicar tot aquò. Cau explicar tanben au monde de qui son aquiu lo foncionament drin de Ràdio Albigés, que i a emplegats, tanben benevòles, quin se passa? Alors, i a quatre emplegats, après i a mai d'un cinquantenat de benevòles. I a des emissions en occitan, en portugués, en arabe. I a mai tanben de talhièrs de practica radiofonica, donc amé las escòlas de Tarn, e tanben per aquela annada amé los ostals de retirada, tanben. Justament, a Ràdio Albigés, cada diluns, i a una emission de lecturas e que donam, e donam mai d'autors, perque l'Occitània es un grand país, amé mai d'una lenga, d'una faiçon, d'un biais de la dire. E çò que fa missant anar, sovent qu'entendi: «Ò, mès aicí disèm pas aital, aicí disèm pas aital.» E cariá arribar, e cal comprene que es aquò que fa l'Occitània, que de Bordèus a Marselha, de Pau a Grenòble, cresi, e i a, podèm nos comprene totes, mès cal que cadun pòi gardar son territòri, sa tèrra, sa lenga, perque l'occitan es una cultura. Ua petita reaccion entà clavar, Miquèu, sus çò que ditz Solange aquiu? Ò, es belèu çò pus complicat qu'avèm a explicar al monde, aquela diversitat. E ieu çò que diriái es que una lenga es lo produch de la vida dels òmes, endacòm, donc es lo produch de la vida, e lo principi màger de la vida es que a l'encòp tot lo monde se revèrta e tot lo monde es diferent. E me pensi que una lenga es parelh. E donc i a totjorn un principi d'unitat e i a al torn d'aquel principi d'unitat de diversitat. E cal trobar lo biais per dire de tornar sortir aquò sus un luòc donat e de balhar a entendre totes los autres luòcs a nòstra mòda. Ieu cresi qu'es aquò qu'es important. E ben que clavam sus aquò, sus aquera nòta d'espèr. Mercés plan, brave monde, e que vam contunhar, que vos encoratgi d'escotar Ràdio Albigés, evidentament, e bon, de vos inscriure tanben a l'IEO, perqué pas, e d'escotar Solange tanben a Legui. Bon, que contunham aquera emission dab un programa de que podètz arretrobar cada setmana adara deu costat d'ÒC Tele, lo productor qu'ei lo CIRDÒC. Aqueth programa que s'apèra I Anem e que vos perpausi aquiu d'espiar un episòdi de qui poderatz arretrobar, donc, cada setmana sus ÒC Tele, e qu'ei un programa aquiu consacrat a las bugadièras. Las bugadièras an laissat nòstre país. Teissuts novèls e novèlas tecnologias an descaçat las grandas bugadas d'un còp èra. Pasmens, fa un sègle encara, la bugada annadièra èra un temps de fèsta, un ritual, pendent prèp d'una setmana. Mas fàcia a l'amplor del prètzfait, las familhas aisidas o citadinas la deleguèron a de bugadièras professionalas. Las gravelesas s'especializan dins aqueste prètzfait. Las vesèm alara per totes los tempses e totas las sasons, faire lo camin cap a la capitala erautesa e ne tornar, amb jol braç, la farda de las familhas montpelhierencas. La bugada tradicionala es un art. Sa practica e son saber faire se son transmeses en Occitània via un lexic ric. Cadun a son torn, las bugadièras desalivan, entinan, caudejan, desentinan e espandisson la farda, d'etapas pendent las qualas se canta, parla, se conta d'istòrias. Coma o ditz lo provèrbi, lengut coma una bugadièra. Cants e provèrbis se multiplican per contar la bugada e son importància per las comunautats passadas, que testimònian d'un mestièr alassant. Li bugadièra dau riu manjarián son òme viu. nos ditz atal Frederic Mistral. Lai bugadièras, musas popularas mas tanben literàrias. En 1895, l'òlt-e-garonés Pau Froment lor dedica lo poèma La Bugada. Musas musicalas tanben. Atal, quitament se a desaparegut, la bugada obsessiona encara, dins las annadas 80, los cantaires occitans coma Eric Fraj. I anem, un programa d'ÒC Tele produsit per lo CIRDÒC, e de non pas mancar, doman que i aurà un esveniment sus ÒC Tele dab la prumèra d'un aute programa nauèth consacrat a la literatura de qui s'apèra Libre. E justament que vam contunhar literatura en companhia de Ramon Ginolhac. Quin va, Ramon? Va plan. En forma? Oh, o podèm dire. Ah oui, qu'èm plan content de vos arcuélher en tot cas suu platèu entà presentar un libe de qui s'apèra Escrichas de femnas tarnesas, qu'ei aquò? Es exactament. Alavetz, qu'ei çò qu'ei aqueste libe, justament? E ben, es una antologia de tèxtes de femnas dempuèi lo sègle 17 duscas a 2015, e aquí avèm recampat de tèxtes, pròsa o poesia, de 48 femnas del departament que, a un moment o a un autre, an escrich en occitan, tanben en francés, pas totas, mas sovent. E doncas, es un plaser de veire aquela vida de la lenga. Alara, per una part, son de femnas ja publicadas dins de libres, siá de libres completament en lenga nòstra, siá de libres en occitan, en francés, dins de revistas. E puèi, i a d'autras autoras que an pres lo vam d'escriure dins de talhièrs de lenga, bon, dins la montanha, a Castras, a Albi, un pauc pertot, e tanben qualquas femnas que solas se son metudas a escriure. Justament que coneishem lo ròtle de la hemna deguens la nosta cultura occitana, qu'èra quauquarren de hèra important, justament, de hicar en lutz aqueras hemnas de qui escriuen. Oh, Ramon? Ah, dins Tarn, i a una escrivana qu'es coneguda de tot lo monde, aquò's Loïsa Paulí, bon, qu'a escrich de poèmas, mas aquí avèm surtot metut un conte, per çò que aquò es mens conegut, e a inventat de contes de qualitat, mas a costat d'ela, i a doncas un grand nombre de femnas qu'an escrich, que contunhan d'escriure. Donc, es un mejan de far conéisser aquò al monde. Es pas qu'una causida, auriam pogut metre un libre doble, eh? E, en mème temps, es un biais de les encoratjar e belèu de balhar a d'autras femnas l'enveja tanben d'escriure. Pr'amor justament que i a hemnas de qui an participat a talhièrs entà escríver, aqueste libe tanben qu'ei ua faiçon d'encoratjar lo monde a tornar gahar la lenga. Es exactament aquò. E alara, aquí i a de presentacions a Albi, a Castras, dins 15 jorns, e i aurà las autoras, per çò que sur 48 femnas, n'i a un trentenat que son viventas ara, eh? E doncas, per elas tanben es una reconeissença, es un biais de, dins lor familha, dins lor vilatge, dins lor vila, e es un biais de las encoratjar a contunhar, e belèu que d'autras tanben s'i vòu metre. Petita question promocionau, Ramon, ont nos podèm crompar aqueste libe, totun? Ah ben, pel moment se pòt crompar a IEO de Tarn, al Cercle Occitan d'Albi, lo Cercle Occitan Ròcaguda, a Castras, e se demandatz a vòstre librari de lo comandar, lo comanda a IEO de Tarn, e dins las condicions abitualas dels libraris. Donc, IEO de Tarn a Realmont. Bon, entenut, que i a avut un reportatge tanben deguens lo magazine Lo Diari, qu'èi vist, que'n hèn la reclama drin. Patrimòni ven de ne parlar, per exemple, dins Avairon. E puèi, n'i aurà d'autres. Bon, Ramon, hèra plan e mercí d'èster arribat. Mercé a vos. Que'n pensas tu d'aquera collècta, tot aquò, justament? E ben, fa longtemps que coneissèm Daniel Latalbero, tanben Bedel dins Avairon, los autres mens. Donc, tot aquò es interessant. E, justament, çò qu'a dit totara Miquèl Taiac, la literatura es complementària. E los dos van man dins la man. E es per çò que la persona que practica la lenga a besonh de divèrses mejans de se regaudir a parlar la lenga amé d'autres, e doncas pensi que siá los contes, siá las comptinas, las cançons, siá aquí çò que conten aquel libre, balhan de vam, balhan de jòia. Entenut. Escriches de femnas tarnesas de l'IEO de Tarn, Ramon Ginolhac, adishatz e mercí plan. Mercé plan. E aquiu s'acaba aquera emission consacrada a la collècta Mieidia-Pirenèas, que vam mercejar l'Universitat Champollion d'Albi entà l'arcuelh, qu'avem avut un hèra bon arcuelh, mercejar Benoît Lacroutz, la mairia d'Albi e Madame France Gerbal-Medala, que vam mercejar Philippe Sour, lo cargat d'emission deu Conselh Departamentau deu Tarn, Ràdio Albigés, Olivier Caponi e ua petita dedicaça personau a l'Ostau Comengés e Nosaus de Bigòrra, de qui an arrefusat de participar ad aquera emission. Qu'acabam aquera emission dab monde qui son arribats, La Talvera e ua canta, n'èi pas lo nom, qui s'apèra Lo Canari. Urosament qu'es aquiu. Oh, es una farandòla. Bon, pòdes dançar se vòs, e prene tot lo monde. Se volètz dançar, si i a quauqu'un entà dançar dab jo, que... Bon, allez, perqué pas, eh? Lo cal sègre. En tornent de Tolosa, de Tolosa a París, encontrèri tres dròlles, tres dròlles de mon país. Lo Johnny, la pus bèla, la pus sova a l'encòp, la monta dins ma cambreta per parlar d'autres còps. A las figas, las castanhas, lo bon vin qu'avèm begut, e lai dròlles de la montanha uèi an disparescut. Silva! I aviá pas de cadièira, se sietèsse cossí, a travèrs sa camiseta vegèri un pichon nis, qu'èra polit pecaire, tot de mofa garnit. I diguèri: agacha, ieu n'ai un canari. A las figas, las castanhas, lo bon vin qu'avèm begut, e lai dròlles de la montanha uèi an disparescut. Hey! Hey, hey, hey! A las figas, las castanhas, lo bon vin qu'avèm begut, e lai dròlles de la montanha uèi an disparescut. I chuquèt las plumetas, sul pic l'ausèl grandís, durbiguèt las aletas e dintrèt dins lo nis. Mès i dintrèt tan prompte que tombèt aflaquit. Ò, ploratz, paure monde, la mòrt del canari. A las figas, las castanhas, lo bon vin qu'avèm begut, e lai dròlles de la montanha uèi an disparescut. A las figas, las castanhas, lo bon vin qu'avèm begut, e lai dròlles de la montanha que uèi an disparescut. La dròlle pas maset, lo dròlle reviscola. Per acabar l'istòria, podètz trincar la vida, podètz trincar la glòria del polit canari. A las frigolas castanhas, lo comic avèm begut, e la granda montanha de uèi a disparescut. A las frigolas castanhas, lo comic avèm begut, e la granda montanha de uèi a disparescut. A las frigolas castanhas, lo comic avèm begut, e la granda montanha de uèi a disparescut. A las frigolas castanhas, lo comic avèm begut, e la granda montanha.